Buenas gente, hoy vamos a traer al canal un vídeo después de un tiempo sin hacer vídeos porque hemos estado cambiando componentes del ordenador, haciendo un ordenador nuevo. Así que hoy vamos a subir un vídeo del escape del Polo, el original, y os voy a poner al final un adelanto, al final del vídeo, del escape artesanal que le hemos hecho al Polo. Para que veáis, ahora mismo lo tenemos tal que así. Ahora está un poco sucio porque nos hemos ido de ruta. Y bueno, deciros también que en este vídeo vais a ver el escape con este Polo, no tiene filtro de partículas, el FAB, y de ahí que petarme un poquillo más. Pero en el siguiente vídeo que vamos a subir, el escape que lleva es un escape entero artesanal con válvulas, y subiré con válvulas cerradas y abiertas para que lo veáis. Después subiremos algún vídeo de todo lo que le hemos ido haciendo al coche y ya tendremos cosas nuevas por el canal. Muchas gracias y suscribiros al canal si queréis seguir viendo vídeos del Polo.